sayang, usahlah berang-berang, denai lambe pulang, dekara jonang mahadang. Cemburu jangan didengarkan segala macam isu. Denai bakarajo untuk adia juo supaya hidup senang yo salamonyo. Marilah sama-sama kita sayang percaya, kita sama menjaga, masuk kita adonan punya. Onde udah sayang, janganlah tanya denai, manga udah gini, aja tak lambe pulang. Onde adik sayang, usahlah berang-berang, denai lambe pulang, dekara jonang mahadang. Apa koyo bana karajo panyababnya, denai pun mandanga udahlah bapunya nan lain. Usah